Kami amchaini lukurok malaria bemar bai chopropjagwi tongmani. Lukurokno bemarni yakang rwna bagwi sakduk bedekni adongrokno twiwi Dolai Hangkor Gonganagar block amchaio khopjak Malda kamio health camp khlaina thangkha EM Komol Koloi tei sakduk bedekni tangphangrok phalsalo. Amchaio thanglaisu khlainani kaham lahar kwrwi, lahar derajak wngmani bagwi malkhung kwchaui jwngjalo kwlaina nangkha borok. Lukurokni jwngjal tei malaria bemarrok manjagwi sakdukni sep bithi bwrai nangwi tongmani chukya lukurokni kokno uansugwi kwbangma jwngjal tongphano malkhung dumlaiwi kamini lukurokno chubaui borokni bwkhano kochom rwui kha. EM Komol Koloi tei sakduk bedek tangphangrokni saktharmung hamchukmung manwi borokno kha kaham yapharkha kamini lukurokbo. Kwmai thangnai. nukhung, satung sakolom buphang se logi. Ogo mai kwrwi, kanmani kwrwi, chwng bai. Obo kali khani re do. Oro norok khub tok khaikha. Glass tok. Tei tamo tamo khaikha hubo. Bagan rok le sede khaikha. Buai rok kai ye kono. Langwi bo phaimaya khe, gari se phaiwi la phaimaya khe, hai chana khe chana se huk khe. Chana hingkhe onek hajar hajar phaimani khe, hai se masa se masa. Chwrai phangsini bwkhani jala, kwpal bidisa tongna hamliya, thangnani lama maya. Malda para ni. Tam san nang. Chini Malda para le tam sani sang thaile chwng kwbangma, hai phano chwng kwbangma sangya. Main wngkha chwng rule sang. Chini main rule dorkar, dorkar kintu 2 number khe chwng hobo nango electric, 3 number hingkhe chwng water supply nango, 4 number hingkhe school nango. Kaji langma hingkhe master to sokphainai, school to tongo, chwng school kwrwi hin saya. School to tongo kintu master phaimaya. Chwng borokno phaiya hinbo chwng report khaimaya, karon mani bagwi main problem langma khatrana. Langma kwrwi khe bai khe phainai. Borok to helmet kita paijak kwrwi. Bike paijak tongkhana, bike bai to phaimaya langma kwrwi. Omo hai dukhi bising sini. Main khe chwng langma nango oro. Langmani pore chwng langma mankhe hobo mangnai, twibo mangnai chwng asa khai. Langma. Lama, lama. Langma. Lama. Lama. Main khe main rule চাই আমরা। রাস্তা চাই, বাকি কিছু চাই না। রাস্তাই দরকার। Aswk kwrwini bagwino chini bebsani problem, delivery problem, hospital kwrwini problem, malaria, negative, positive, main positive thwithai mano chwng thwi ma tongnai. Karon langma kwrwi chwng kwlangmaya, ambulance phaimaya chini problem, obo main problem. Chwng o tini bo obosta je chwng joto sio, nwng bortoman je tongo sir, nwng EM phainai chwng khobor se maya. Khobor mankhe chwng omo hai khe tongya. Chwngno sanai bo kwrwi, kungnai bo kwrwi, je Ganganagar ni netritwo bo chwngno saya. Karon chwng aro koyekjon Tripura Motha hinbo hinai tongo, BJP hinbo hinai tongo, CPM hinbo hinai tongo, kintu kichu maya. Kintu bar bar minister phai argo. Chocholi Raima Bilio do, ya, Doni Babu tongo saka langma rinai. Khogendra Jamatia Babu salangkha langma rinai. Sudu rinai. Kintu manglai maya langma lai. Rinai le sao, Dhananjay Babu saka, MLA wngbaimni pore, 3 mas ni pore Malda Para ni langmano ang spushto bhabe ekdom clear pitch rasta khai rwna. Malda Para ni khobor khna kha. Mokoni muiti klai ang, akle sakhomya Malda Para na, ujunu kukle muiti se klai ang, dukhi nangmani khobor. Ani jonojati. O kosto nangmani, mase makra go bo, ai phuni, boni kobai bo sago. Mase makra ga ang Malda Para. Ta 3 bosor kakha bo, langma mamni. Tabu khai bo tma, buri be case rwjak pailaliya, nari kelenkari ses wngya boni ai. Swkang lai saka Tripura land ang ADC o jodi Tripura land mankhe wng langma sini spushto bhabe Malda Para. Langma rwnai, twi rwnai, hor rwnai, gari rwnai, sob kisu develop khainai. Sobcheye durbo elaka ei sara Tripura je saita asongo, ei Chukcholi Raima Bili, Dhananjay Babuni area. Tabu to bortoman go dirgo 25 bosor ni under, iya Lalit Tripura. Bo khaiya argo boni keo ano kho unnoti khaio. Thik ase, chwngbo ma biswas ma kha, borosa wngkha, karon ani jati, ani bwsa, ani dopha, jatiyo ni bai, dormito bai, o nichoi bo ano langma rwnai. Ang asa khaikha, manikha. Bo 3 masni pore langma rwnai, manikha, 1 bosorni pore pharwkha, 3 bosor kakha. U, borok bo chwngno sisniya jormoni thangjaya nujaya, jirani ani Debbarma jwkma bai se. Bo bai se pailaliya hai khna, bo MLA chaya swkang, prathi riya swkang, nailaimani, swnglaimani, o bo se kaklangliya. Boni nukhai bale dui tala tangjak hai khna. Ei omo hai chini Malda Para la. Chwng MLA phaibo mai khwacharni bo chini khobo se khnaya. Chwng bo thuyasni bo emang numiya. Bangla kok bai khe nagumaya sopna dekte pare na hiya bono. Kaje chwng bo EM de phaikna, minister phaikna chwng otito seba to khaitai dorkar chwng. Karon chini lekha pora maya pa jotoni soman to ekui. Kintu chini soman tongo, luija tongo, chwngno sathai dorkar. CPM thi CPM no chaya saka chwng. Rajniti le kaje jepha khaidi. Tabo chwng je asa khaio, chini EM bo phaika chini sa, o langma wngnai. Chwng obo bo asa khaika. Oboni bagwino ang sudu buini kokno bisas khaiya. Bektigoto Malda Para, Rohida Para, Jotendra Para, Bubonda Para, Donti Para. Thangwi main 10 Me langma rule go ang block khaini muchungo. Hai bukai to supai nai ble, collector phaidi, DM phaidi, minister phaidi. কি চাই? আমরা মালদা পাড়ার রাস্তা চাই। কারণ কেন রাস্তা ব্লক করে? রাস্তা পাওয়ার জন্য আমরা ব্লক করে। এই কথা আমি বারবার কইতাছি আমার, কারণ রাজি এটা করতে, একলা তো পারে না। Ei ang obo sani muchungo dukhor kok. Sagwi sasni, sagwi sapai asini la, dukhito ni khobor la. Kwbangma sathai kle ration card kwrwi tongo arga ani Malda para go. Sathai le job card kwrwi tongo. 84 poribar ration card separate wngya. Obo ang copy samdo. Direct phaidi khadya montri Manoj Kanti babu ni phang direct yo sorap no ang. 84 poribar spushto bhabe tongo. Ani secretary ni bo report ja, Bidu babu ni report ja, GRS babu ni list khlai ja. Kintu chwngno separate khe thangkha matro 18 poribar single bhabe separate. Ani bwrwi ni khemiya, baksa saka ani bwsai ni khemiya. Karon keno mrityu certificate kwrwi, jormo certificate kwrwi, ST kwrwi, PRTC kwrwi, omo hai. Hingke chwng aro Aadhaar kwrwi, omo hai wng plung sini tongwi. Chwng gari bo thangmiya, lama bo thangmiya, lama bo hanya se tmabai thangwi, tini ST khaina Aadhaar putup jana. Bo decision bai thangwi heler kata bo chwng pai thangmiya khe param se. Heler kata pai mani thamung khamung chwngbo. Agartala, Delhi, Kolkata, Mumbai, Haryana thamung khamung. Bicycle se chole manya khe boroni bai thangwi chwng Aadhaar bujana. Hingke kintu chwngno saphimna document pura todi. Bangla nagori bai boha. Kintu election biskang, Bidhan Sabha biskang, ADC vote biskang, Lok Sabha biskang, nini uponirbason biskang khailai. Nomoskar hinje chwngno phai khunu phai rago. Hai pele baba, dada ringyo, maisa dro hotel maisa jottono nomoskar, jotto bai alochona, bondhu bandhu, dukher bishoy, maino aino jotto kisu kok samango bo, dhormo kormo ni priyo. Kintu election bai paimani pore khe sring. Ei Jibon Joy Reang bo phai aro misi tangwi jonosabha khai bephigo kha. Bo kai kaha. Ar nwng Gonasorani MP, ang ADC MDC chongmang khai, ang norokno Malda Parago langma rwna. Block chairman wng bai khai bo bai tan phai khe phai khwlwng manya bo. Wng chini sata bisini block chairman bo khai Malda Para phai manya bo, last last bo Malda Para bo naisle ma sapa buro phiya bo chwng. Bur se rwliya bo chwng hai kha. Bur ya khe tini suk choli rai ba bile sudu buino jaga ni hinde bur la Malda Para bo khe bur rwliya da kha. E ani Chakma village ni khe tma bur rwliya ja Chakma bisini kha. Dhananjay MLA no bur ya, ani Malda Para ni bur manya. Election ni pore khe la dada baba, ang no buro di saijo khai di, ang no bur kwbang bai kwplai bai pai di nrao sago, ang langma rwnai, twi rwnai, hor rwnai, kintu election pai pai khe le boroni dada ba Malda Para ni bur se rwliya. Chwng la khe Bangladesh ni nagori swnglai bo bur se sugwi ya bo se. Hingke chwng spana rok khna. Hingke chwng boro hisab no rw tongo, obono chini dukhor bising. Langma langma le kaji chwng ra thwi pa chwng nuliya. Kaji chwng no block khaiyo, tini DM, SDM ba minister, bidayok ba jekuno no chwng sengkai bo mangkhai mangnai hasa khai, haya khai mangnai ni uchit kwrwi. Chini dukhi tolai bo, aile kwrwi. Omo hai se, twi ni problem tongo, kisa, hingke langma bo kisa problem tongo. Ek number khe langma se. Langma ham khe se joto officer rok phai mano. Langma hamya hwnkhe borokno officer phai mano. Tini DM ko, SDM ko, jekuno officer rok bo, jekuno officer rok phai maya, langma hamya hwnkhe officer rok phai maya. Langma ham khe se officer phai mano. Tini current wng phano, tini twi ni wng phano, je phano langma ham khe se officer rok phaiwi bono nai mano, tini kolom bo kwsa kho, jekuno kho, abono phai nai mano khe lama se ek number. Tam tam khailai jana khe para o. Ha? Tam tam khai chalai jana. Tam hop khai chalai yo. Hingke tam kisa khe kisa ma khai chalai yo. Oro ruji khe. Hingke mane khai chal pore o. Amo ai kisa mo bazar o but but kheno khe phai ma khe bo laman bo samung maya. Sorkar thai kono samung maya. Samung kono samung maya. Rega rok maya da. Rega, rega to man kisa no. Takle, takle bosor ni joman se tin bar ko. Rega ni training samani tin bar ko. 10, 10, 30, 30 hoi. Para mung kha bo? He? O para mung khe? Malda para. 36. 32 na test kit, malaria RDT test khaijak. Gar bhitoro duijon ang fresh positive, hingke duijon ang khe repeat test. Borok jehetu age bithi chajak, kintu abo kit o hwnkhe positive khainai. Kintu bong bagwi te naiya bithi je chanani oro complete course khai paikha borok. Tei baki hwnkhe general patient je nang chwng refer medicine distribute khaikha. Hingke oro habitation to tongo motamuti 300 poribar to tongo. Hingke chwng abo cover khainani chesta khai tongo health worker through te. Ani health worker duijon already nohor tabukha, borok ayang para guri tongo. Borok para guriwi nano report rwo. Tam tam bisi rugi manjak? Oro maximum ang tono balok kha ba. Oro maximum je case manjago ekta wngkhai twi ni waterborne disease no bono. Hingke tei kisa wngkhai parasite jeta malaria. Jeta malaria tei hingke fungus disease. O tinta bisi bisi manjago. Tei kisa hingke cherai rok khetre hingke jeta unhygienic. Borok o malnutrition, boni sastho hamya. Omo hai koijon tongo, thajing masa tongo bono. Bini malnutrition, underweight. Omo hai tongo, nutrition kisa, nutrition deficiency. Tei baki omo common si ani je nukmani, ang o koi bosor nukmani. Tei baki hingke, tei baki ruk tak koro koto nukya. Hingke omo common. Ani je bo, ani observable ani je bo nukmani. Malda parani rwngnogo bachalaijak. Obo ekdom chwng adjacent to the border, Bangladesh ni border, iko chini bwskango no Bangladesh ni border. Malda para o, o New Malda, Old Malda, ta Malda para o wngya phano 500 poribar tongo. Chwng oro khwnamani o jaga o malaria outbreak wngwi tongo hwnwi, aboni bagwi no ADC ni health department tei chini oroni Dolai ni health, chini Gonganagar ni PHC ni chwng kwthalaiwi jotono phailaikha. Lama eto lama hamya, obo borok malkhung bai oro phaimanani sombhob ya. BSF ni gari rok mane dumlai kunu rokom khe se tlang thanglai. Hingke o jaga o health service rinani kunu motei sombhob ya, obo hai watwi ni season o. To phano chwng phai sok phaikha. O jaga o mane oro na nini network tongo, cellular phone ni network communication kwrwi, o jaga o road connectivity kwrwi, o jaga o electricity ni current bothong tong phano current phaiya, water ni to kunu proshno kwrwi, drinking water ni to kunu kok no kwrwi kha. Hingke oro aswk borok kwbangma tongwi tongmani kami kwcham se bo. Hai phano se oro ekdom Dolai district ni, chwng miya thangkha Rajdor, tini o Malda para belai neglected. Mane abo in terms of nini development ni khetre, lama ni khetre, lama se hamya hingke ba tai mungsa se kwrwi kha. O jaga chwng health camp khai phaikha, je chwng chuktwi Gonganagar PHC, chwng Khumulwngni Kherengbar Hospital chwng mililai tini khailaikha, khorokbrwi de manjakha, khorokbrwi PF manjakha o jaga o malaria. Jeta chwng chongmani abo haino teibo tini phaiya baksa khe covid vaccine rok de rwjaknani ba bukung rok sorai de test khaijaknai abo rok kirijagwi baksa phailiya gwja, baksa khe khobor maya gwja, aboni bagwi phailiya gwja. Phiyaba chwng aswk oro nasingwibo tongwi maya, nokha hamya, atumsano tongmano watwi pre pra kwlai rikha hwnkhe chwng oroni gari twlangwi chwng kiphilwi maya Ganganagaro. Orono chwng ma thunai, oro horni hortham da ma thu chwng sai maya wnglainai. Aboni bagwi watwi phaiya sani swkang chwng oroni kwchai thangna nangnai, hai khe chwng oro kwchai thangnai 2-3 din ni bagwi. Hingkhe aswkno durgom, aswkno lama hamya norok buchi khna. Hingkhe chwng further bahai khe chwng o chini bising bising interior rogo malaria outbreak wng tongma rokno bahai khe tamo option dui tinta, ekta hingkhe gunda bagnani, tei kaisa hingkhe health camp khainani, obotwi rok tamo chwng sorkarni thani policy adopt khainani chwng kok sai man. Abono twi chwng chini PO, principal officer chini health ni tongo ongkorni Khumulwng chini TTAADC ni, chwng oroni CMO Dolai bai kok salaikha, phungo meeting wnglaikha chini oro Dolai district ni chini health department ni jotoni poja manjak kotor rok bai. Chwng kaisa policy adopt khaiwi recent o 2 mas ni bisingo tamo khaimano malaria outbreak ni bagwi chwng abo chonglaiwi chwng tabuk kaisa samung khailainani uansuklai tong, phiyaba tongmung khe bisi chathaiya, chwng jotono kha kuar khe chubalaina nangnai, even lama chwng department, joto line department rokno bo chwng koinani nai tongo je at least medical camp khainani bagwi phano thangnani bagwi lama swnamwi rini rigra thun apatoto o outbreak wng tongmani jorao. Hingkhe. khe obo hai khe chwng teibo health camp khainani chap yoknai. Abono tini jora twi.